Ine ndine Dina Chidezi, ndimachokera mmuzi mwa Kazomba. John Chilembwe ndimanziwa ufuna kuti ndamata timenyera ufulu dziko lino. Zina yanga ndine Debora Malunga, ndimakhala mmuzi mwa Akabambe. John Chilembwe ndimauziwa chifukwa anatimenyera ufulu mdziko la Malawi. Ine ndine Jimmy Wallace, kuchokera ku Chiradzulu, boma muzi mwa Kanyenda. John Chilembwe ndimaziwa chifukwa ni mmodzi amene amenyera ufulu dziko lapansi pano. Ndine mayi Abasi, ndimakhala kuno kwa Kachena, ndimapanga bizinesi pansika pano yogulitsa safa. John Chilembwe anatimenyera ufulu, koma kuti kumenya umwe anatimenyera ufulu, timakhala anthu osangalala ndipo timayenda mwa ufulu. Ine ndi Patrick Mleso, ndimachokera ku Chiradzulu ku PM. Za John Chilembwe kwathu timeneka ku tsiku la pa John Chilembwe timakhala osangalala kwambiri chifukwa cha ufulu umene anatimenyera mbali ya kwathu ku Chiradzulu ku PM. Zina langa ndine Mayi Miliyoni, ndachokera kwa Kachere konkuno, ndine ziko kwa Kachere konkuno. Ufulu wa John Chilembwe unati ufulu wa John Chilembwe unatipangisa kuti ife tizikaenda mu ufulu. Ife analimbana ndi nkhondo imene inalipo ya azungu. Azungu anatenga ngati dziko lino ndilawo, koma kubwera kwa John Chilembwe anafuna kuthetsa nkhanza zonse za zimene amachita azungu kwa ife anthu okuda. Ine ndine Saidi Imedi. Ufulu wa John Chilembwe unatimenyera nkhondo toyote asamunda ankazuza makolo athu. Ndochokera pamenepo iye anatimenyera nkhondo, asamunda aja anapita kwawo, nakhala tokha tikudyerera ufulu, ndi mpaka pano tikudyererabe. Mbusa John Chilembwe ndi mmodzi mwa anthu omwe adalimbana ndi atsamunda pomenyera ufulu wa dziko la Malawi lomwe kalelo linkachedwa kuti Nyasalande. Iye anabadwa mchaka cha 1871. Chilembwe adali mu standard 3 nthawi yomwe adatengedwa ndi mzungu otchedwa Joseph Booth ndikupita mdziko la America mchaka cha 1897 kumene anakaphunzira maphunziro ake okhudza za ubusa. Dzina langa ndine Dyson Godzi. Mbiri ya munthu ameneyu ngati palibe ena amayitengera kwachabe, chifukwa John Chilembwe mbiri yakeyi ikukhudza Afrika yense. Ine zina langa ndine Daina Nakhumwa, group Mitete. Ine ndifotokozapo zimene amandiuza agogo anga nthawi imene ndiye agogo anga amandiuza kuti agogo anga ni mwana wa Chilembwe, John Chilembwe. Chilembwe anachokera kusangano sangano aku Mangochi, ndiye anali ku Michiru Blantyre kumene anafikira. Ineyo ndi John Robson Mukipiha. Pamishoni panopa ndinene kuti ndine wachiwiri kwa mlembi wa mpingo. Chilembwe anabadwa mchaka cha 1871. Adakali mnyamata adatengedwa ndi mbusa Joseph Booth ku Blantyre ku Misidi. Atakhala ndi mwayi otengedwa ndi mbusa Booth ulendo kwa America, nthawi imene ali standard 3, mwana ndithu, koma kuti standard 3 amasiku amenewo amatuyankhula Chingerezichi, ndiye mzunguyo adachita chidwi mbusayo nkuti koma iwe ndime ndikuonera zeru zakozi, ndime tikuyankhulira nacho chinthu kuti ndikuona bwinobwino chiyankhulochi, iweyo kukhala mujeni mkhuluki wanga. History imatiuza kunena kuti mchaka cha 1893 ndi pamene anabatizidwa Chilembwe kukhala mkhristu wovomerezeka. Sono chifukwa chakukhala kwa Joseph Booth ngati nyamata wake, mchaka cha 1897 ndi pamene Chilembwe anazatengedwa ndi Booth kupita ku America kumaphunziro. Ndi anamupangira kunkhomera mbokosi. Atankhomera mbokosi, bokosi janali bola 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 kuti aziona pokumira, anamulongezamo ngati munthu wokufa ndikuwauza asitima pa sitima. Nthawi imene sikunali sitima, anauza anthu aja kuti umu musasegule, muli katundu wanga, ndipo amene muzinyamulamo bwino ali ndani? Chilembwe. Atachoka mdziko la America ndikubwerera ku Nyasalandi, mbusa John Chilembwe adagula malo otchedwa Mbombwe okwana 93 hectares ku Chiradzulu, ndipo mchaka cha 1900 adakhazikitsa mpingo wa Providence Industrial Mission PIM. Pamene amatengana ndi mzungu Bruce upita kumapita ku America, ataona kale malo ano. Ndiye ali uko chikumbumtima anene chobe kuti kuli mbombwe. Atabwera kuchokera ku America nkuona anabwera pamuzi pano pamene anazapeza malo kukhazikika pamuzi pano. History kukamba kunena kuti Chilembwe adagula malo ano 93 hectares okhuzana mission area kuchokera ku Kasiuka Estate mchaka cha 1901. Mbombwe ndi mtsinjewo, ndiyeno ndikukhulupirira kunena kuti malo ano amatchulidwa, anatchula kuti anapita ku Mbombwe chifukwa cha mtsinjewo, koma chifukwa chakuyambisa mpingo otchedwa Providence Industrial Mission PIM, malo ano nkuona anasinthanso kukhala PIM chifukwa cha zina la mission imene Chilembwe adakhazikitsa. Kunali John Chilembwe, John Apa ndi pomwe panamangidwa nyumba ya John Chilembwe yomwe anamanga atachokera ku America. Nyumbayi idali ya njerwa ndipo anafolera ndi udzu. Koma zimene zimene kugwanga asanamwalire onse awiri John Chilembwe anali okwatira. Sadakwatireko adadzakutenso konkuno pozindikira kuti nkatenga uko sizikhala bwino, nikhala ngati nasemphanitsa koma mtenge wa kwathu kumudzi. Ali ku America adazalemba kalata podziwa kuti kwawo kunali kuno kumudzi, adazalemba kalata kupita kwa agogo ake a Aida. Ndiye kupyolera pa period imeneyi ndi pamene zimamveka bwino lomwe kunena kuti adafunsira mbetayo Aida kupyolera pa kalata imene adalemba. Then atabwera kuchokera ku America zinakwaniritsidwa zimene iye anafuna pofuna kukwatira Aida. Anache amamulandira mkulu wache akabereka uku kuwacho kuwatenga mabwera kuti sidakunomalera amene ndi James mkulu wacheyo James Bwanali Chilembwe. Malo awa ndi pomwe panali tchalitchi choyamba cha Providence Industrial Mission PIM chomwe chinayamba kumangidwa mchaka cha 1913 kufikira 1914. Mpingowu udali ndi akhristu ochuluka. Anthutu anachilandira makamakanso podziwa kuti Chilembwe anali mwana wobadwira konkuno, poyambisanso mpingo anthu sanamudabwe ndipo anachilandira chimenechi chifukwa history ikukamba kunena kuti anthu oyambirira amene Chilembwe anali nawo ngati gulu lache loyambirira linali ndi anthu akhristu osachepera 800. Ndiye mutha kuona kuti mpingo kungoyamba kumene mwina chaka chake chomwecho kapezeka kuti atolera akhristu osachepera 800, zimene zinali zonena kuti zinali zinthu zodabwitsa, komanso mwina Mulungu adalowererapo pofunadi kuti chinthu chimenechi chikhazikike mwa dongosolo lake. Joseph Booth anali mzungu amene analinso missionary koma waku ZIM Zambezi Industrial Mission, sonyeza kuti Chilembwe ankati akaona Booth amatenga ngati bambo ake ku uzimu. Chilembwe pamene ananyamuka kupita ku America ndi Joseph Booth adasiyana komweko, ndi kudali gulu lina la ma Black Negroes limene lidantenga Chilembwe kumamuchita sponsor ku sukulu. Tere ndinena pano tili ndi bungwe lina lotchedwa Foreign Mission Board limene mpingo wa PIM ukati uli ndi kholo lawo ndi kumene koko amene ali anthu amene adamuchita sponsor Chilembwe adakali ku sukulu ku Americako. So pobwera kunoko ndikukhulupirira kunena kuti malo amene anagulawa monga ndanena kuti no history imakamba za Kasiuka Estate, ndalama zimene anagulira ndithu malo amene wa 93 hectares monga ndanena muja zidachokera kumenekoko nkona 1902 anazachita handover malo kuchokera m'manja mwa iye Chilembwe kupita ku mission. Masiku ano zidadachikukanika uwerenga buku lenene checheche uthamangira foni, koma iye amagonera uko kuwerenga uchita study kuti kodi Mulungu akuti chani, kodi Bible likuti chani, pazakuti zakuti. Anali munthu wodzipereka kwambiri. Choyamba mutitchulirako dzina lanu. Ine ndi Madaliso Thomas. Mutiwuzako kuti pamalo tili pano ndi pamalo anji? Pamene tili pano ndi pa Sanjika Rock, ndi pamene mbusa John Chilembwe amabwera malo anowa kuwerenga, kulingalira komanso kupanga fasting. Umene tikuona apawu ndi mwala umene wasanjikizana, mwala waung'ono wasanjikiza mwala waukulu. Kuti momwe mukuoneramu ichichi ndithu ndi chilengedwe chimene Mulungu adatiyikira kunoko ku PIM kuti kukhale Sanjika Rock. Monse momwe mbusa John Chilembwe amagula malo anowa mu chaka chimenechi cha 1900 kuti mwala umene tikuona lerolo wa Sanjikawu ulipo kale. Kunali John Chilembwe, Kumene tafika kuno, tafika ku Jordan kumene mbusa John Chilembwe amabatizirako akhristu ake. Nthawi imeneyoyo panangoyambako ngati kasupe pamene madzi ake samaphwera. Ndiye nthawi imeneyo mbusa ameneyu John Chilembwe komanso Dr. Daniel Sharp Malikebu, nthawi imeneyo Malikebu ali mlaliki, komanso akhristuso ena oyambirira amene mbusa John Chilembwe adawapeza nthawi imeneyo adabwera kunoko ndi kukumba ina kuti no pazikhala madzi amene oti anthu azigwiritsanso ntchitonso ngati ulimi. Chifukwa kwambiriso mbusa John Chilembwe amalimbikisanso kwambiriso nkhani zokhuzana ndi ulimi. Ndiye mbusa John Chilembwe ndi akhristu amene wawa oyambirira amabwera kunoko ndi kuzakumba cholinga kuti madzi akhalebe akusungika ngati momwe tikuoneranso musiku la lerolo kuti madzi panopa alipo ndithu ambirimbiri. Izizi zinatengera pulani imeneyi ya mbusa John Chilembwe kuti anthu tizikhala ndi anthu ozidalira patoka ku nkhani ya ulimi kunoko ku Chiradzulu. Madzi amene wawa amaphwera mwezi umene wa Okutobala, omwezi umene wa Okutobala, koma samafikira kuti pophweresesa kwenikweni ayi, amapezekabe kuti ena ndithu asalira, chifukwa momwe ndayankhula kale kuti panali ngati kasupe madzi oti no samatani samaphwera mu nthawi imeneyi. Ngakhale Chilembwe amapanga za ubusa, koma sanali okondwa ndi nkhanza zomwe azungu ankapangira anthu achikuda mdziko muno. Iyeyo adakhala ngati munthu amene adaponda phaka, kukhala ngati kadziwotche woyambirira kuti tichoke mantha. Uchokera pamwepo anthu ataona kuti kane mzunguyu akutipusitsa, cholinga chake nchoti azitipondereza kumati ife ndife anyani, sizoona. Ndiye tsopano amene adadzachita ngati wafwamphula chenicheni choonadi cha mzungu ndi John Chilembwe. Ndi 1915 imene Chilembwe timakamba za uprising. Anakula ndi moyo wa umunthu ngati kumudzi, komano the time amabadwa adapeza kuti anthu akadatengedwa ngati akapolo, dziko lokhala lawo koma kumazunzidwa. Zimenezi ngakhale ankakula anafika pa usinkhu unyamata, amaona, amamva ndipo amadziwa, zimampweteka kwambiri. That's why atanyamuka kupita ku America, pobwera tikunena kuti adakhazikitsa mpingo PIM. Palibe kanthu adali m'busa, komabe chinthu china mkati mwa mtima mwake chimamuwawa. Wakhala kulembapo makalata angapo kuboma, kuzuzula boma, kunena kuti no la nthawi imeneyo la asamunda, ndi kunena losati boma lathu la limene likuyendetsedwa kuchokera 1964 kumabwera kunoko, komano nthawi imeneyo achina Alfred Sharp anali kulemba makalata wazuzula chifukwa cha nkhanza zimene akuzichita azungu kwa anthu ake achikuda. Zinampweteka. Thangata system, munthu kugwira ntchito kulipidwa zingo la fodya, kugwira ntchito osalipidwa kumene, kunyamulidwa azungu pamachira. Timamva bwino lomwe makolo athu amatiuza kuti kuchokera ku Mulanje kupita nawo kuzomba, ena kuchoka ku Mulanje kupita ku Blantyre koma pamachira, zimene zili zinthu zonena kuti zopweteka kwambiri pa umunthu. So zimene zijazi zimamuwawa. That's why ankalemba makalata aja kuwauza azungu kuti ayeneka kuti asiye chitidwe umene wakuzuza mtundu osayeneka kuti auzuze. Anadana ndi atsamunda chifukwa amagwirisa anthu ntchito ya thangata, ndalama yache inali ndindi ya fodya, ndi Chilembwe zinamusausa mtima, anthu waka kumagwira ntchito ya thangata, ndi chinamuwawa chimenecho. Ndi anazalemba makalata maboma, anamuza mkazi ache ndi ana, ndimuza kuti usamale ana, ukupita kuti iye ayi, ndati usamale ana, akakupeza nkhondo zingoyimika mbendera ifira. Nkhondo inayamba. Kubwera kwa John Chilembwe nkumene ife tidagwira pakamwa kuti iwe ndiwe ndani? No, mnakafika kwawo izanena sizoona. Awawa anabwera kuno osati chifukwa cha izi, dziko lini lathu silawo, asamatiopseze. Ndiye tikaona zimene zikuyendazi mpaka kulandira ufulu ubwera kwa atsogoleri imene ulendo wa Dr. Banda ndimene otere, chifukwa choti wina wake adakhala ngati watani watokosa. So John Chilembwe ndiwoyenera kumulemekeza. John Chilembwe ni mbiri yayikulu ya dziko la Malawi. Ndiyeno muzapeza kuti chimene chidachitika. Chifukwa chakuwawidwa mtima, Mulunguso polowererapo adamva kulira kwa ana achikuda aku Malawi, mwinanso mwa njira ina ngati Africa, monga ndanena kale. Ndiyeno chifukwa cha chimenechi adalumikizana ndi mafumu akuluakulu ena kupanga gulu loti mwina mwache zinthu zisinthe. Koma chifukwa chonena kuti, monga ndanena kuti ankalemba makalata kuboma koma sizinamveke kwa iye, adaona kuti apa pafikana apa ndiye zinthu zafika polakwika. Chimene tichite, tiye tingogwiritsa ntchito china chilichonse, koma Mulungu ndi amene akudziwa nyengo zimene tingathe kudusamo. Komanso mwina kusogoloko ndithu alipo wina wake amene ati azakhale pa ufulu chifukwa chakutaya miyoyo yathu. Ndikuona ndithu chiyambi chake chimayamba ndi munthu mmodzi. To say reality and the truth, first pastoral letter kulembedwa ku Malawi ndi imene analemba John Chilembwe kuzuzula azungu, kunena kuti mukutizunza dziko lokhala lathu. That was the first pastoral letter imene inayamba kulembedwa mu dziko lino la Malawi. Patatenga zaka zingapo kenako, mchaka cha 1915, azungu ndi asilikali achikuda adatentha tchechi cha PIM. Mchaka cha 1926, Dr Sharp Malikebo adatsegula tchalitchi cha Providence Industrial Mission kachiwiri pamalo otchedwa kuti Nthondo Thiri. Kenako mu chaka cha 1928 adayamba kumanga tchalitchi china chotchedwa New Jerusalem. Kuchokera 1915, kumene kunali uprising ya Chilembwe, kukafika 1925, period imeneyi timayenera kuti church silence, soza kuti mpingo unkapemphera koma mobisala. Chifukwa chani? Anthu ankasakidwa ndi azungu poziwa kuti sankafunanso kumva dzina la Chilembwe, makamaka ndi mpingo wake umene anawuyambisa. So 1926, Dr Daniel Sharp Malikebu ndamunena uja ndi amene anazabwera ngati wachiwiri osatira ku mpingo wa PIM. Atachoka panepo Dr Malikebu, ndi pamene amamanga tchalitchi lathu ili 1928 to 1933, zaka 5 akumanga tchalitchi limene. Ndipo history imanena kuti nthawi imene ankamanga tchalitchi limene padali pali akhristu 120, koma fomani wa tchalitchi limene pomuthokoza anangogwira ng'ombe ndi kumpasa. Malipiro ake anali amenewo. New Jerusalem, madziko atsopano amtendere. Tchalitchi chimenechi chimatchulidwa kuti ndithu New Jerusalem, kuchita replace Old Jerusalem imene inali apo, imene amamanga Chilembwe. Nkhondo itavuta, Chilembwe anathawa, ndipo komwe anathawira sikudziwika. History imanena kuti ati adamusaka, kumuthamangisa pakana kafika ku Phalombe, kuchilulampeni chani, kukafikana ati paka ku Mulanje, Esperanza Tea Estate. Koma funso lizikhala lonena kuti ngati ndi choncho, munthu ngati amene uja amafunika kwambiri, tene kuti zinali zona kapena sizona? Akadangompha, ngomukwirira komwe kwamusiye. Yankho lake ndonena kuti manda amene Chilembwe adagona palibe yakuwadziwa. That's why ndimakamba za Mose kuti Mose so mukawerengatu buku Deuteronomy chapter 34, manda a Mose palibe amene akuwadziwa. Ati thupi lake linasamalidwa ndi angelo, soza kuti nobody knows kumene Chilembwe anafera. Fakakhala kuti adadziwako, bwezi kalekale dziko litadziwa kunena kuti kodi ali pati. Ine zimenezo ndi zimene ine ndimakhulupirira, koma chodziwika bwino ndi chonena kuti palibe amene akudziwa kuti kodi Chilembwe adayenda bwanji. Mmene amandiuza kuti agogo anga zimene tikunena lero, ukagago anga mwana wa Chilembwe ndiye anayenda, atayenda mtunda wautali ndi anali ni mwana wace amene amamva kuti anaphedwa ku Migoyi. Sanaphedwe mwana wace, mwana anafa ni mwana wace, si Chilembwe. Iwo aja anayenda mpaka na kuwoloka Mozambiki. Atawoloka iye uja Mozambiki, azungu aja timusatebe amene uja kulowa mazi malire ndi Mozambiki, muli ziwete ndi analowa pamenepo. Amene woloka bwanji alisija lija timusate, ndi pamene akati iwo aja azungu anawoloka, anagwera mu 5 azungu aja kupita mazi, iye uja sija lija ndikulowanso ena aja ndikupita. Nkhondo inathira pati pomwepo. Amandiuza kuti olo anthu amanena kuti Chilembwe anafera ku, sizoona. Ine ambuye anga amandiuza kuti Chilembwe anawoloka ndipo anapita bwerera komwe ku America. Kunali John Chilembwe, John Chilembwe, anali Musa. Komwe anafera. anafera m'busa John Chilembwe sikudziwika mpaka napano. Choncho mu chaka cha 1969 Dr. Sharp Malikebu anamanga chipilala ichi ndikuyikapo mayina a anthu omwe ananyongedwa, kuyikidwa mndende komanso omwe anaphedwa mu nthawi ya nkhondo. Pa 15 Januwale mchaka chilichonse Amalawi amabwera pamalowa nkudzayika nkhata kuti mizimu ya anthuwa ipitirire kuusa mtendere. Chimene pa 15 Januwale chaka ndi chaka timayikapo nkhata kukumbukira abale onse amene anakhuzidwa ndi nkhondo imene idayambika chaka chimene chichi cha 1915. Chipilala ichi anamanga ndi Dr. Daniel Sharp Malikebu mu chaka chimene chichi cha 1969, cholinga choti tizikapo nkhata, komanso cholinga china pali mayina a anthu amene adawomberedwa, komanso pali mayina a anthu amene adayikidwa ku ndende, komanso pomwepanso pali mayina a anthu amene ananyongedwa pa Makako ku Zomba. Ndiye pa 15 Januwale chaka ndi chaka timakumbukira abale onse amene anakhuzidwa ndi nkhondo imeneyi idayambika mu chaka chimene chichi cha 1915. Komanso ngati chidzukulu cha John Chilembwe, mwina kwa ufulu omwe anatimenyera ku dziko lino, mwapindulako motani? Sindinaone kupindula kwacho komwe kuti timathokoza kuti anthu amabwera dziko lonse lapansi limabwera kutithandiza kulira imfa John Chilembwe. Anthu ambiri akuchita zinthu zambiri chifukwa chakuiwala, koma timangothokoza kuti boma panopa mwina 3 4 5 years boma likutha kumalabada zochitika pamuzi pano. Ndi ine ndimazifunsabe ngati munthu, ndiye ndimadziwa kuti china chilichonse chimakhala ndi nthawi. Ndikhulupirira kuti mwina nthawi inali isanakwane kuti anthu aonebe kuti kodi kwawo kwa Chilembwe amene adayamba ufulu ku Malawi tingapange chani. Komanso chimangondisangalatsa chifukwa kuti malo anodi amagwira ntchito ndi boma. That's why mwina pa 15 January, monga ndanena, date imene ichidwe set aside ndi government kuti tiyeneka kuti tizikumbukira, komabe adayeneka zitigwirako zanja ndithu kumachita zinthu zina ndi zina pamuzi pano, kuti mwina timathokoza kuti atimangira Aida Chilembwe Technical College, zimene zikadakhala kuti zinayamba mwina zaka zambirimbiri zadusa mbuyo, bwezi atatimangira ma structures ambiri pamuzi pano pakuonekabe at least kuti ayi, zilitu bwino pamuzi kwawo kwa Chilembweko pakukwanira. Koma timatha kuonabe kuti penape pasalira choncho chanichani. Ndiyebe tipemphe akufuna kwabwino kuti ngati mwayi utapezeka athe kutithandizira. Tiphunzire chani kwa John Chilembwe? Chokondwetsa china, adalibe mtima wotengeka kuti hi nizidya nawo matowo akuno ku America. Maganizo ake adakumbukirabe zakumudzi, chimene anthu ambiri timalephera. Tachonachona maiko enawa yachilendo kucherema ndikaya kuti kuiwala kwanu chifukwa chadyera dowera, koma adakaza kuti ndasiya kumudzi ku anthu anga akuvutika, ndimene adabwera kuno. Tsono podzafika kuno, iyi ntchito yake yaubusayo yabwino ndithu. Ndiye ngati mukuona nyumbazi ndi zina zotere, chitukuko chonsechi maziko yake ndiye mweyo John Chilembwe. Koma sadalekere pomwepo. Ataona kuti ntchito yobusa ili mkati, adadzaonanso kuti o mzunguyo adabwera ndi makanyeti akulitenga dziko lingati lake. Mpamene tsopano adayamba kukwiya kuti aa, iya, ukhala sungu ngati mobwera ma Mulungu akhale ma Mulungu, nanga izi mchitazi ndiye ziti? Umaba malo, umagawana minda, umatenga vanthu thangata ndi zina zotere. Mpamene padakwira tiyeyo kuti awa mwanikanda pamoto, sizoona izi ayi. Ndimene kudamvera kuti akudali mtopola 1915 kale ndithu kwambiri. Adanga munthu ali ndi njala, olo mphunzitse ma Mulungu ali ndi njala akuva. Nchifukwa chake paja Yesu anena kuti tafunafunani mwina wina alipo mkene kake kangachepe, vanthu ava adye asachoke ndi njala. Koma azungu amatipatsa mtima wa njala. Kodi John Chilembwe mudzamukumbukira bwanji? Anawa tiziwauza, chifukwa ngati sitiauza anawa tikupha mbiri. Azungu akamabwera kuno azidziwa kuti John Chilembwe adachokera pati ndipo adachita zotani, adachita naye tusanje azungu kuno. Azungu ake ngati ndiwena amamissionary ena tiwadziwa mBlantyre kaya ndiyanda azungu osati anthu wakudawa, azungu azakewo. Azunguwo amachita sanja, amene kuti munthu wakuda sangamange nyumba ngati iyi. Kudali tchalichi kuno, kudali tuberu kuno, kudali zinthu zokuti mzungu samaganizira kuti munthu wakuda angachite zimenezi. Mzungu mutuziweli munthu wakuda ye weneweneyo ino zatheka bwanji? Ndimene pale bwera kudani pamenepo. Ndiye Chilembwe ataona ali iyayi, Baibulo lili apo, anthu awa sinthana nawo kuti mawu Mulungu aziyenda bwino, niyambane ndi iwowo. Ndiye iyayi, adaonetsa poyera kuti oye munthu wakuda ayi ni munthu ngati yeye. Nimbilione kuti ana athu amene ali ku sukulu. Azimva nkhani imeneyi kuti izipitirira ndithu. Kuti pamudzi pano at least pazioneka mongabe kwawo kwa hero, munthu amene ndithu chokhacho amene adayamba ufulu ku Malawi, kuti so at least kuzioneka bwino. Ndikhulupirira kuti boma lili masomphenya kuti likonza zinthu zambiri kusogoloko, chifukwa chimene chimapangisa, ndanena kale kuti nthawi ikafika sitimayichosayi. Mulungu amayika nthawi yake ndi cholinga chake. Ndife timanyadira kwambiri kuti boma limatithandiza tikapempha, limatithandiza kuti ayi, tachitani apa, tachitani apa. Chimenecho nchimenenso chili chinthu chimodzi chofunika kwambiri.